Selam aleykum. Millet ve Zaman yayınımızın bugünkü mevzusu teatrının bağlı olacak. Teatrının insanğa olan tesiri, teatrının terbiyevi funksiyası ve Kırım Tatar Akademik Muzikalı Drama Teatrının faaliyeti hakkında biz bugün teatrın müdürü Mecide Hanım Melgaziyeva ile sohbet geçirecekmiz. Hoş geldiniz. Sağ olunuz Tamila Hanım. Merhabanız, hürmetli seyircilerimiz. Teatr hakkında çok sözler aytmağa mümkün evet, ama birinciden bu en mühim bugün bu teatr yıllığın kaytede bütün Rusiya teatrları. Onun için pek çok merasimler hazırlanan, spektaküller, konser programmaları, ballar için pek çok masallar, onlar için pek çok konser programmaları hazırlanan. Ben bilesem bu teatr yılı herkes için pek bir meraklı olup geçirili. Yani teatral mevsimi, teatralny sezon deyler. O nasıl başlandı, neden başladı? Hikayetiniz. Evet, bizler için teatral sezonu, bizler için o pek bir mühim hazırlanık göremiz biz bu teatral sezonuna. Çünkü yanı premieranın açmak istedik bu teatral sezonuna. Sevgi hikayesi spektaklinin, muzikalı komediyanın açıldı teatral sezonu. Seyircilerimiz beğendi o spektaklini. Sıcak sözler için seyircilerge çok sağ ol aytmağa isterim. Da bir kere aytınız, bu spektakl kimnin ya da nasıl eserin esasında hazırlandı ve bu aktörler onun üzerinde rejisörle birlikte hepiniz bütün kolektif nasıl çalıştı? Evet, bütün kolektif hazırlandı aktif şeklinde. Çünkü Ablaziz Veliyev'nin piyesası koyulgan edi bu spektaklde. Onu rejisörü oldu Elmar Ablayev. Onlar ikisi de koşulup pek çok Ablaziz Veliyev katnaştı bu spektaklde koyulganda onun совeti. Tavsiyeleri? Onun tavsiyeleri bizim artistlerge pek çok yardım oldu bizim artistlerimizge. Mecide Hanım, şimdi kadrlar meselesi nasıl koyulgan ve siz yaş aktörlerini nasıl davet etesiniz? Pek meraklı bu sual. Evet, çünkü iyulde casting geçirildi. Çok aktörler geldi. Pek istidatlı ballar geldi. Hem balet grupasına, oğlan ballar da geldi, kızçıklar da geldi. Solisti, vokalisti, onlar da koşuldu. Pek bir, men nege kuvanam, bizim halkımız o kadar istidatlı olganına. Çünkü hazır artistler geldi desek olacak. Evet, çalışmağa gerekler. Evet, til meselesi onda bir yerine getirmek gerek, ama pek istidatlı ballar geldi. Endi uzun sanada onlar göstermek gerekler. Onlarını bizim halkımız bilmek gerek. Ne kadar özleri çalışsalar öz üstünde o kadar onların seyircilerimiz de bilecek. Çünkü seyirciler de ayıralar. Bir kimseni bek yaxşı bileler. Çünkü artistten bağlı, artistlerden bağlı. Onlar nasıl sanada uzun görsetseler, seyirciler de onların yürekleri koşula birge desem olacak. Çünkü spektakl olsun, konsert olsun, seyircilerimiz yaşay sanada artistlerмен beraber. Onlar sanki zalda değiller de sanada. O seyircilerimizi güldürmek, ağlatmak, aynı bir duygularını yaşayırlar ve hissediyorlar. Da, duygularını o seyircilerge uzun duygularını koşmağa, men bilesem o bek balaban iş, onun üstünde pek çok çalışmak gerek. Artistin kabiliyetini sonuna kadar maksimal şekilde göstermek, dünya yüzüne çıkarmak bu
Режиссер насыл усулардан файдалана? Сіз де чүнки отырасыз да репетицияларда? Эбет, репетицияда отырамыз, ама мен кірем, яваш бір четке бір көшеге отырам, бақам. Эбет репетициялар кече бек мерақлы. Чүнки режиссер іші, ода бір бек бір балабан іш кечірле бозалда. Чүнки передать. Как? Беллетмек, ифаде? Беллетмек, актерларға беллетмек. Не істей олардан режиссер, не көрмеге істей. Қайтып айтмасы бір фраза олсын. Режиссер оны көре, оны да артистлерден көрмеге істей. Мында Эмуэлевнің ғайысы, фикірі. Режиссерінің да фикірі бірлесе? Бірге келмесе, спектакльде сон итог. Олма жағы. Мен бірлесем, асылда режиссер, костюмер, звукооператор, по свету оператор, актерлар, машинисты, олар бұтыны бір ішіні япалар да, бутафор олсын, художник, ресамлар олсын. Чүнки о декорация чалышмақ керек о спектакльде. Бұтын театр чалыша премьера чықмасы үшін, спектакль чықмасы үшін, концерт чықмасы үшін бұтын театр чалыша, жан үректен чалыша. Чүнки балабан бір севгі ярата оғадар яқшы мерасымлеріні санада. Театрыңыздың оркестрі ақында икай етіңіз. Яны чалғыжылар, репертуар? Яны чалғыжылар да келді. Репертуар ақында яныда өткен афта кечті Құшсефа деген концерті. Бір аншлаг олды ол концертте. Сиржілеріміз бек-бегенді ол концертіні, чүнки шыққанда оларын дұйғылары, бізде көреміз оларын дұйғыларын насыл бегенгенін, олар бетлерінден белі олар. Балет группасы, ойыншылар, демек, о да пек мерақлы спектакльге анги ойынны, анги әрекетлеріні сайлап алмақ, келіштіріп ойнамақ. О да пек мұйым. Эбет пек мұйым бір шей, чүнки мына қысмет олса, біз шынды азырланамыз юбилей 30 еллығын қайтетежеміз ноябрь 27-сінде біздің театрымыз бірінші күні олажақ унванлар берілечек, грамоталар берілечек, бір парчалар еп түрлі спектакльлерден көрсетілечек бұл санадан. Екінші күні арзықыз спектакльні азырланамыз премьераға екінші күні. Мен белесем, о бір бек яқшы спектакль олажақ. Чүнки декорация тарафындан бек бір мерақлы олажақ. Бұтын артистлер қошыла о спектакльде чалыша. Балет бек чоқ чалыша бұл спектакльде. Эбет балет үшін іші чоқ олажақ балет группасына. Чүнки о спектакль музыкалы спектакль олажақ. Бек чоқ ерлар ерлажақ бұл артистлер. Ve bu юбилей ақында biraz tafsilatlıca айтыңыз, açıqlanыз. Yani Театрын 30 еллығын қайтеті біздің театрымыз. Қысмет олса. Мен белесем, бек мерақлы олажақ. Миллет телеканалыны эбетте біз мұтлақа теклиф етерік, чақырарық. Чүнки біздер үшін ол бек бір
мұйым күн olacak. Дигер театрлерінің, дигер регионларда çalışkan театрлердің işbirliginiz ışındı nasıl kuruldu? Yani олар келелер, nasıl театрның коллективлері келді? Сіз қайсы ерлерге барасыңыз? Асылда бұл ел театр елі олғанын үшін бек жоқ өзімізде қатнаштық башқа театрлерге бардық. Біздің театрымызде бек жоқ театрлер çalışты біздің санамызда. Біздер не вақыт барды. Уфаға барып келдік, туғанлық фестивалінде штырақ еттік. Анда біз қырым татар тілінде Гоголь Евлену спектакльні көрсеткен едік. Бек бір яқшы қаршыладылар, біздің спектакліміздің бек ентілер. Оға да бір қуандық, чүнки қырым татар тілінде башқажа классика çalıştırması қырым татар тілінде мен белдесем, о да бір қиын. Оны эпсодуғаларын қырым татар тілінде о бір шақалары бар, сөзлері бар. Ама яқшы олды спектакліміз, мұна қысмет олса, олажақ бізде о Евленюв октябрь айында олажақ қысмет олса, балачықлармен, мектеплермен бек çok çalışamыз біз, мұтлақа балалар үшін Евленюв қырым татар тілінде көрсетілечек. Театраль марафоны олды. Театраль марафон о бір біздер үшін о да бір тимсаль, бір біздің театрымыз үшін. Чүнки бұтын Қырымдан біз олдық бұл театраль марафонында, біз иштирак еттік, біздің Қырым татар милли театрымыз. 85 регион çalıştı bu марафонда. Бізде, біздің театрымызде Волгоград театры, ТЮЗ, Учкун, oldu олардың спектаклі. Бірінші күні брачный договор oldu, екінші күні балалар үшін цирк шардан болды спектакль. Сон біз о тимсаліні алып бардық, ұзаттық елден Севастополь Луначарский театрын мудиріне. Анда да біз Учкын бірінші күні хиты 70-х, 80-х болды концертная программа. Сон екінші күні юбилей концертіне азырлаған едік Юнус Эннановын 55 жылдығына о концертіне алып бардық Севастопольге. О да бек-бегенділер, асыл топ-толы заллар олды, оғадар яқшы қаршыладылар, оғадар sıcak қаршыладылар. Біздер үшін evet біз қуанамыз. Біздің артистлерімізге о насыл демек стимул, бек балабан стимул артистлерге алғышлар. Біріншіден алғыш керек біздің артистлерімізге. Олар о алғышлармен яшайлар, çalışалар, эпсодуғаларын санадан сиржілерімізге yollaylar desem olacak. Şimdi yılın sonuna kadar da teatrınızın sanasında kim o spektaklerini gösterecek? Olacak. 12 oktyabr günü bizde oyuncu şovu olacak. Peterburg şehrinden gelecek bir kolektif. Reklamaға көре бек бір яқшы концерт olacak. Мен белесем, бұтын біздің балачықлар хореографик кружокларға бара қатнай, балет кружокларына қатнай. Мен белесем, олар үшін емде мастер-класс olacak. Чүнки бек бір профессионал коллектив келecek. Хош сефа келіңіз.
Якында Бақчасарай шерінде бір постановка көстердіңіз, Халиф Аист. Ненен бағылы еді? Халиф Аист, о музей ве театр шекілінде бізді теклиф еттілер. Театр насыл балачықлар үшін насыл масал оламы, яда концерт оламы алып бармаға чаресі бар деп, біз çok çalışамыз хан меркезінде. Бірінші сефердегіл. Біз язда да барған едік. Бұл сефер Халиф Аист деген масалны алып бардық. Ханлар сарайында асылда атмосфера оғадар бір sıcak. Onun için bizim артистлер için анда çalışmağa, onlar severler анда барып çalışmağa asılda. Konçert olsun, но çoğusu biz ballarga masal alıp baramız. Çünkü ballarını alıp gelirler, ballar bek begene bizim masallarımızны. Bu spektaklde pek yaxşı keçti. Men belesem birinci sefer, sonғы sefer degildir анда барып çalışkanımız. Mектеп tələbələri üçün, оқув yurtlarından studentləri üçün nasıldır iş alıbırla? Mektep ve studentler için, mektep balları için ve studentler için evet ayrı programmalar da var. Bek çok biz baramız bu mekteplerge bala bakçalarına baramız. Дорогой добра деген bir konser programması var. Bek bir meraklı konser programması. Балалар için masallar koyular. Onların teatrga kelmesi için evet бар böyle korantalar birden bir üç balaga bilet almağa bekim ağır oladır. Bir korantada üç bala demekte. Hepsi de mektep balları. Mektepte okuylar. Öyle vakitte evet lьготный biletler var bizde. Öyle ne korantalarga skidka degen şey var. Mutlaka pensionerlerge de lьготный biletler alması layıkı var. Mecide Hanım biraz evvel ayttınız ki ballarının, ösmürlerinin böyle iş pek faal alıp barıla. Teatrda krujok gibi bir şey ya da belki teatralna studiya gibi açmak meselesi bakıla mı? Bu iş nasıl koyulgan? Kısmet olsa telefon açacağım Lili Tayırovna, 42. mektebinin müdiri. O o'zi bizga telefon açkan edi. Mümkünüm sizin artistleriniz bizim ballarımızga ders bersin. Demek 1-2 saat ballarının vokal tarafından, dramatik tarafından, akтерское мастерство, son müzikal şkol mektepler var. Ama artist tarafından hazırlamağa balaçıklarını bir çare var desem olacak. Çünkü gerçekten de artistlerin tecrübeleri büyük, bilgileri, onların da yaş nesilge bu miras olarak kaldırmak, bir şeyler öğretmek. Evet. Birinci adımlar öyle olacak. Ben belesem o da bir balaban iş başlanacak. Yavaş yavaş son evet. Mecide Hanım, ileride nasıl eserlerinin esasında spektakller, postanovkalar koymak arzu ve gaye var? Nasıl eserlerini göstermek isterdiniz? Anladım da. Bu evet planlar balaban. Bu bizim rejissörlerimiz, yanı rejissörler kısmet olsa gelip çalışacak. Bu hem klasika olmak gerek. Akılınızda olsa bizde Macbeth degen spektakller çalışaydı sanamızda. Carmen spektakl, o spektakller bizim aslında image tarafından teatrımızı öyle bir yüksekke koterdiler. Çünkü bu spektakller çalışkanda sanada akademический kazandı bizim teatrımız adın.
Шоның үшін мен белесем, более спектакльлерде керек. Эбет сержілеріміз севе, комедияларны çok севелер, концертлерні çok севелер. Ama başka спектакльлерде başka duyguların uyata, biz олардың yüreklerinde. Çünkü tragediyada olmak gerek. Мектепте де башта bu спектакль аққында башта мектепте бір таныш олсалар, сон спектакльге келселер, да яқшы олар, мен белесем. Келечекте, қысмет олса, келечек ел, қысмет олса, апрель айына бізде план бойынша Лакский театр келечек, бұл Махачкала театры келечек, емде бір мен белесем біздің халқымыз үшін бек мерақлы бір спектакль олacak. Аметхан Султан спектаклі бізде болacak. Біз олар башта бізге келелер. Аметхан спектакль бірдәнеде масал олacak. Сон біз кетежекміз, біздің театрымыз алып барacak Лакский театрге, Махачкалаға, Арзықыз Эфсанесын. Мен белесем, бұл да бір біздің театрымыз үшін да бір адым төпеге. Анонслар olacaqtır Mecidet Hanım. Evet, anonslar olacak. Çünkü o biletler satılacak. Mutlaka anonslar olacak. Bizim kızlarımız çalışacak. Onun üstünde reklama olur. Mutlaka o spektaklini herkesge görmek gerek. Ballar için ayrı biz saat 16'da, demek saat 4'te kunduz ballar için көрсетeceğimiz. Çünkü Sovet rayonu bizde var, Cankoy rayonu, bütün ballar onu kısmet olsa organizasyon hepsi şeklinde biz çalışırıq. Көрmek gerekler, men belesem bu spektaklini mutlaka. Bizim teatrımızda bir adlı olsa biz kovanır edik, biz de gururlanır edik. Kısmet olsa inşallah соцсети деген şey бар. Мен белесем кандидатура, birkaç кандидатура biz teklif etsek, bizim halkımız, bütün halk o'zi saylauga qo'shilsin da, qaysi adlı болмақ керек біздің театрымыз. Demek siz birkaç varyant teklif edeceksiniz. Да, biz teklif edeceğimiz birkaç varyant. O varyantlardan bizim halkımız saylamak gerek bir adını. Ne kadar çok kaysı ad toplasa seslenedi. O da olacak kısmet olsa. Bunu da koşmağa isteyeyim ki Medeniyet Nazırlığı bizge bek çok kol tuta. O kadar yardım ola, teatrımızda bek çok denişmeler var, mına kısmet olsa, yağmur yağsa, asılda hepsi kabinetler de ağlap dura bizde, kısmet olsa, mına bugünden başlap, krışı, binanın töpesin kapitalный ремонт olacak. Mına şimdi endi документтерін азырлықке көреміз, қысмет олса, капитальный ремонт olacak біздің бинамызның, театрымызның. Да бір айтмаға істер едім ки, біз çok sık қаташамыз Medeniyet Nazırlığı'nен. Çünkü bek çok bola suallerimiz, o ne vakit yardım tarafından olarga müracaat etsek, bütün vakit bizni eşiteler, bütün vakit bizge kol tutalar. Bek çok sıklaşamız biz, bizde var Kırım Tatar Şurası, olarnen de çok kol tutamız, olar da çok yardım eteler, çok suallerini nesin tapamızsın. Mecidet Hanım, teşekkürler bildiremiz. Hepimizin adından teatrge kollektivine büyük muvaffakiyetler. Şahsen sizge de
Демек, илерде де bizni ep quvandırınız. иншалла. Театрге барайық, güzel спектакльлерін көрейік. İlham alayıq. Иншалла. Келгеніңіз үшін де teşekkürler. Сау болыңыз. Сізге де Алла саулық берсін. Çok sağ olunuz. Сайғыл достылар, бүгінгі yayınımız sonuna келді. Көрішмек üzere. Sağlıqны қалыңыз.